mehn kapinga Koht. So, I kamehlele me last week mie nan sharing me I wiewia kohdo. Okay, keieu kitail koasoia me nan atail madamadau, the mind is the battlefield. Keriau, kesempwal en atail madamadau e duwehte ahmw mwesehsngok de ahmw momour en nan rahn koaros. Okay, kitail sohte kak ahneki mour, kitail men ahneki mour mwahu ahpw ahneki madamadau suwed. Okay, kitail sohte kak ahneki madamadau suwed, negative mind, and a positive life. Ira sohte kak work together. Okay, eri atail madamadau en kin weliakapw, atail madamadau en kin madamadau kupwuren Koht, e kesempwal kitail en pilada atail madamadau en madamadau en Ngehno. Okay, the mind of the Spirit versus the mind of the flesh. A rahnwet, dahme I men ehukihong kitail, oaralap ehu me koasoia, don't give up. Okay? Pwehki atail madamadau, I koasoia nan ahi sharing in last week. Atail madamadau kan de atail mwahliel wiawihda sang ni soangen experience koaros me kitail go through nan atail seri kohda lel me laud. Kahrehda ke kak mihmi nan paliwar me sounpar 40, 50, 60, ahpw ke madamadauwehte de tamatamante, okay, de kokohnte madamadau kan me ke ahneki ni ahmw sounpar 5, ni ahmw sounpar 10, okay, ni ahmw sounpar 3, e teng. Okay, pwehki e tengedi nan atail madamadau, wasa kis nan atail mwahliel. Eri mihmihla rehmw. Komw, ma ke wie kolokol toutou, ma ke sohte mahkala, e mihmi rehmw. Eri pwehki atail madamadau a wia wasahn mahwen nan atail mour rahn koaros. I men kakehlakahkin kitail iren pwuhng kei me pahn sewese kitail, men kakehlaka atail pwoson, me kitail kak powehdi, kitail sohte pahn give up, lao kitail kana nan mahwen. So, I men wahdohte oaralap wet me koasoia, don't give up. Okay? No matter what the condition is, sohte pilipil soangen irair da me ke lelohng nan ahmw mour, kitail kak pilada me kitail sohte pahn give up. Nan iren pwuhk nan Kalesia, irelaud 6, iretikitik 9. E mahsanih, I pahn wadek kin lokaiahn wai, lokaiahn Pohnpei, pwehki ekei kitail mwahuki lokaiahn Pohnpei, ekei kitail pil mwahuki lokaiahn wai. En kak wehwehkiong koaros, irelaud 6, iretikitik 9 nan Kalesia. Okay, ke kak ntingihdi noumw iren pwuhng kan. Ni lokaiahn wai dene, and let us not lose heart and grow weary and faint in acting nobly, doing right. For in due time and at the appointed season we will reap, if we do not loosen and relax our courage and faint. Okay? Nan lokaiahn Pohnpei e dene, ni omw pahn, eri kitail dehr pwangahkihda atail wiewia mwahu kan. Okay? Ansou pahn leledo, kitail ahpw pahn dolong. Kitail dehr pwangahkihda. So, kitail sohte pahn give up. Dahme Apostle Paul wie kongkongehki irail mehn Kalesia kan, okay, me mi nan Kalesia 6:9. Dahme kongkongehki irail, ren ngitehte, ren nantihong, okay, keep on keeping on. Okay, ni ar sohte pahn uhdi. Okay, re sohte pahn soangen mehkot ar give up, re uhdier, re pwangadahr, re solahr men continue. Koht wie raparapahki aramas emen, okay, me pilada me e pahn go through dahme e sohsohpai, dahme e loiloisang, e pahn go through it. Okay, kilang, mie wekpeseng en ekei kitail, kitail kin tangasang atail kahpwal. Ansou me ke lelohng soahng ehu, ahi me ke kin wiahn, ke kin tangasang. Eri ansou me ke kin tangasang omw kahpwal, ke kin avoid, ke kin sohte ke pahn pil pwurodo pwurehng tep nan omw seiloak, uhdahn ke pil pahn go through them again. Eri, koaros me pilada me re sohte pahn go through, sohte shortcut nan wehin Koht. Eh? Sohte shortcut. Eri, Kauno kupwurki kitail en kehlail. Pwe iei iang pwoson me ke pahn powehdi nan omw go through nan omw kahpwal akan. Nan, ia, Aiseia irelaud 43, iretikitik 2. Ni lokaiahn wai e dene, "When you pass through the waters, I will be with you." "When you pass through the waters, I will be with you. And through the rivers, they will not overwhelm you. When you walk through the fire, you will not be burned or scorched, nor will the flame kindle upon you." I pahn pil wadek ni lokaiahn Pohnpei. Dene, ni omw pahn kotehwei pihl loal kan, I pahn ieiang uhk. Omw apwal akan sohte pahn kakihrukala. Eh? Ni omw pahn, sohte pahn kakihrukala. Ni omw pahn keidwei nan kisiniei, ke sohte pahn mwaskala. Omw apwal akan sohte pahn kaweiukala. Hallelujah. Glory Jesus. Eri wasa kasalehiong kitail me kitail dehr poarki, kitail dehr masak, go through. Go through wehwehki ke sohte pahn tangasang, ke sohte pahn pwurala mwuri, ke sohte pahn shortcut, ahpw ke pahn kohwei loale, keidwei loale. Okay? Ke pahn pilada me ke pahn go through de ke pahn keidwei loale nan kahpwal me ke sohsohpeiong. Hallelujah. I men dake ni omw pahn kotehwei pihl loal kan, I pahn ieiang uhk. Omw apwal akan sohte pahn kakihrukala. Kitail anahne ese me I koasoiaier ni tepin topic o, me atail madamadau kan me wia, de nan atail madamadau me wia wasahn mahwen. Ahpw kitail anahne ese ihs me ieiang kitail nan mahwen wet. Pwe kaidehkin aramas, kaidehn omw pwoud, kaidehkin iangomw tohn sarawi kan. Ahpw ihs me ieiang uhk nan mahwen wet me pahn peikin uhk, me nan Exodus mahsanihong kitail, our God, Kauno me pahn iang uhk, Kauno me pahn iang ie, me pahn peikin kitail. Soangte medewe mahwen ehu me kitail adan me kitail mahmahwen loale, ahpw ihs me pahn powehdi, ihs me kihong kitail kehl en powehdi? Kauno. Eh? Me manaman, me kakohng mehkoaros, ih me ketin ieias, ih me pahn sewese kitail pwe kitail en kak powehdi. Kahrehda koaros, Pwuhk Sarawi mahsanih koaros me kin koapworopworki Kauno, a ke pahn ale kapai. Koaros me kin koapworopworki aramas, koaros pahn kohdi powe. Hallelujah. So I men kakehlakahkin komwi, ke dehr masak lelohng kahpwal pwe nan Korint, keieun Korint irelaud 10, iretikitik 13. Okay, e mahsanihong kitail me soangen songosong koaros me ke kin lelohng, kin lelohng aramas koaros. Ke sohte kelehpw. Okay, ahpw pil ndahte me Kauno pahn sewese uhk, pahn kihong uhk wehi en ken powehdi, ken pedoisang nan kahpwal me ke kin lelohng. Praise the Lord. Kahrehda kitail dehr tangasang, kitail dehr masak, kitail dehr poarki, ahpw kitail en pilada kitail en go through, pwe I'm going through, kaidehkin koh me mihlahn go through problem o. Kaidehn koh me mihlahn kekeidwei loale, ahpw Kauno ieiang uhk. Amen. Glory Jesus. Okay, nan pil pwuken Habakkuk, nan pwuken Habakkuk irelaud 3, iretikitik 19. Menlau tikin nan iren pwuhk ka, keieun iren pwuhk, Kalesia 6:9, keriaun iren pwuhk, Aiseia 43:2, kesiluhn iren pwuhk met, nan Habakkuk 3:19. Okay, wasa e koasokoasoia, dene Kauno Wasa Lapalahpie kin ketin kakehlaiada. Ih me I pil Ih me pil ketkin wiahiong ie, I en tang marahra. Rasehng tiemen, oh I sohte pahn poarki mehkot ni ahi pahn alialuseli pohn nahna kan. Okay? Kauno Wasa Lapalahpie kin ketin kakehlaiada. Ih me pil ketin wiahiong ie I en tang marahra. Eh? E kasalehiong kitail wasa me kitail anahne ese kehlki Kauno. Kehlki Kauno, pwe ke sohte melahng kelekelehpw nan ahmw mour. Once me ke mweidohng Krais ahmw mour, Ngehnen Koht ket rehmw. Ngehnen Koht sewesewese uhk. Ngehnen Koht pahn kahluwa uhk. Ih me kitail anahne kitail kin yieldohng de uhdiong, pohnese, anahne Ngehn Sarawi en kin sewese kitail. Hallelujah. Kahrehda, e koasokoasoia wasa me, ia, Kauno me pahn ieiang uhk, Kauno me pahn sewese uhk. Kei ke sohte kelehpw, ke anahne ken mwekidwei, ke anahne ken aluhwei, ke anahne kitail likih Koht, nan likih Koht, kaidehkin mihmi, sohte wia mehkot. Nan soahng ieu me ke melahn loiloisang de nan ahmw momour en rahn koaros, kitail anahne kitail en keidwei loale, kitail anahne kitail en, pwe likih Koht wehwehki dahme Kauno mahsanih, kitail pahn pilada kitail wia. Kitail pahn pilada kitail wia, pwe kaidehkin kitail me pahn wia doadoahko. Kaidehkin kitail me pahn koasoi. Kaidehkin kitail me pahn, soahng koaros, kitail pahn esehla likihong Koht, ke pahn wia aramas kapai. Ke pahn wia aramas en powehdi. Kauno pahn doadoahngkin uhk, pwehki dah ke pilada me ke pahn likih Kauno. Eh? Likihong Kauno, ni soahng mehkot tikitik, mehkot laud. A ke pahn kilang, keieu kitail pahn likihong Kauno mehkot tikitik. A ke pahn kilang Kauno a pahn ritingohng uhk mehkot laud. Hallelujah. Pwe ansou me e kakehr likih uhk ni kisin mehkot tikitik kis, ke kapwaiada, ke keidwei loale, ke likihong ih, a e pil pahn likihong uhk mehkot laud. Hallelujah. Okay. Kapahieu iren pwuhk, ntingihedi nan iren pwuhk Deuteronomy, irelaud 30, iretikitik 19. Eh? Deuteronomy 30:19. Nan lokaiahn wai dene, I call heaven and earth to witness the day against you that I have set before you life and death. Okay? The blessings and the curses. Therefore, choose life that you and your descendants may live. Oh, praise the Lord. Ni lokaiahn Pohnpei dene, eri met sampah oh nanleng en wia ahi sounkadehde, me I kihong kumwailehr, kumwail en pilada nanpwungen mour oh mehla, nanpwungen sapwellimen Koht kupwuramwahu de sapwellimen Koht keria. Eri pilada mour. Praise the Lord. Eh? God gave us, Koht kihong kitail pilipil. The choice is yours. The choice is mine. Eh? E kihong kitail kitail en pein pilada. Kilang mehn Israel ko, nan ansou me re seiloak sang nan Egypt, pahn kolahng nan promised land me Kauno inoukihong irail, me e pahn kihong arail ancestors ko, e pahn kihong arail pahpa kahlap ko. Okay? Abraham, Isaac, Jacob, met kitail ese nan story en irail mehn Israel ko. Okay, Jacob a kohla Israel, I mean, kohla Egypt, eri kadaudoke kan, okay, pwehki Joseph me tepin kohla, eri Kauno sewese, pwukada ih nan ah title, ih kihla peneinei, okay, Kauno kapaiada ah peneinei, ah pahpa Jacob, iangahki rie me ehk emen, patohng ih ehk riemen, eri kadaudoke irail, me wiawihda nan Isip, irail ahpw wie kaliduhla. Eri ni ansou me re crying out to the Lord, a Koht, kitail esaier me ih Koht en inou. He's a God of promise. E sohte pahn forsake-la, okay, nein Abraham, nein Isaac, nein Jacob. Especially mouren Abraham. Pwehki Abraham ah pilada ohl en Koht me Pwuhk Sarawi mahsanih, okay, ih me wia pahpahn me pwoson. Koarusie me iang kohdohng nan mour wet me pwosonla Krais. Okay, you are seed of Abraham. Ke wia kisehn, the one, Abraham, the father of faith. Eri dahme sansalohng kitail, inou me kohiong irailo, Kauno inoukihong irail me sapwellime aramas akan de mehn Israel re pahn lel nan promised land. Okay? Pwuhk Sarawi mahsanihong kitail nan Deuteronomy 1:6 kohla, e koasoakoasoiaiong kitail nan mwomwen arail seiloak. Okay, nan pwuken lokaiahn wai dene, The Lord our God said to us in Horeb, You have dwelt long enough on this mountain. Turn and take up your journey and go to the hill country of the Amorites. Behold, I have set the land before you. Go in and take possession of the land which the Lord swore to your fathers, to Abraham, to Isaac, and to Jacob, to give them and to their descendants after them. Hallelujah. Okay? Dahme wasa koasoakoasoia me Kauno me kihong irail, inoukihong irail wasa me re pahn lel ie, wasa me re pahn kousoan ie. Hallelujah. Okay? Seiloaklahn wasao supposed to be sang Egypt kohla lel nan promised land en Canaan. Eh? Ih Canaan me Kauno inoukihong irail me re pahn kohla ie. Ahpw seiloak en rahn 11-o, e turn out 40 years. Eh? Turn out 40 years. Me sansalohng kitail nan verse 6. Okay, nan verse 6-o, dene, The Lord God says to us, You have dwelt long enough on this mountain. Seiloak en rahn 11, e lel pahr 40. Oh. Pwehki Kauno mahmahsanihong irail, ke mihmilahr pohn, ke wereila. You have dwelt on this mountain too long. Okay? A komwi oh ngehi, have you dwelt long enough on the same mountain? Re mihmi pohn Mount Horeb. Okay? Mount Horeb kak represent-ong kitail wasa ieu de soahng ieu me ke pilada me ke pahn mihmi sohte mwekid. Okay, I men karasaiong me kak duwehte nan atail madamadau. Mie soahng kei me ke kakehr pweida loale. Ahmw mour konehng en lel wasa ieu. Ahmw mour konehng ken aleale kapai, ken pweida, ken saledekla, ken lel wasa me Kauno kupwurki ken lel. Ahpw you dwelt long enough. Ke pilada me ken wie mihmihte wasa me ke mihmi ong. Mweidada madamadau en kolokolte 20, 30 years ago. Madamadau en nan mahs ke pil wie kolokol. Okay? Ih soahng pwukat me kin kahrehda kitail sohte kak pweida. Eh? Kauno kasalehiong mehn Israel ko. Okay? God showed, mwo kasalehiong kitail duwen mehn Israel ko. Arail pilada me re pahn mihmi nan wilderness. Wilderness represent nan sapwtehn. Medewehla rahn 11 me re pahn seiloakihte pwe ren lella sahpw ehu me Kauno inoukihdi, filled with honey, filled with audaudki kapai. It's a promised land. God is a God of promise. Ansou me inoukihdi soahng ehu, sapwellime inou kan pahn pweida. Hallelujah. Eri e inoukihong irail, ahpw mehn Israel ko pilada. Kei, ih me I ndahki ni kapwan, kei, me pidada nan Deuteronomy 30:19. The choice is yours, the choice is mine. Kei, ni Kauno ah mahsen, I call heaven and earth to witness this day against you that I have set before you life and death. Kitail en pilada, eh? Nanleng oh sampah, e wia sounkadehde. Me dahme Kauno kihong kitail, kitail en pilada me mour de mehla, kapai de koaria. Kei, ahpw ndahng kitail pilada mour. Pilada mour. Eri komwi oh ngehi Kauno kihong kitail. Kei, pilipil atail. Ih me wiahiong mehn Israel ko. Ni ah inoukihdier pwe kitail koaros pil lel kitail inoun Koht nekier. Mie atail destination. Mie wasa me kitail seiseiloaklahng ie. Ih me kahrehda kitail anahne pilada rahn koaros dahme I pahn wiahiong mouro. Eh? Rahn koaros, pwe kitail anahne wia sounpowehdi. So ni ah kihong irail pwungen pilada pein arail pilipil, re pilada me re pahn mihmi nan wilderness 40 years. Ma pil 40 days. Ma pil 40 days exercise. Ahpw 40 years versus 11 days. 11 days journey. Rahn 11 re pahn lel mwo. Ahpw pilipil me re ahneki pwe re sapeikiong Kauno. Re sohte koapworopworki Kauno. Koht mahsanih ren wia mah, re wia nsenarail. Kahrehda e take them 40 years. Komwi oh ngehi kak pil mihmier nan sounpar me kitail mihmi loale, de komw kak kin iang sansarawi, ahpw still ke ahneki wilderness mentality. Ia madamadau nan sapwtehn kan? Sapwtehn wasa ieu me sohte mour mihmi loale. Kitail ese me apwalahn pihl, aramas kin wereila mihmi nan sapwtehn, re kin luwetala, re kin mehla. Eh? Sohte source me pahn sewese mour mihmi nan sapwtehn. Eri, e kak duwehte atail mweidada, atail madamadau en mihmihte nan sapwtehn. Ke paliwaramwen mihmi ekis wasa, ahmw sounpar en mihmier ekis wasa nan sounpar laudlahr, a ke wie seiseiloakte nan ahmw wilderness. Ke mweidohng ahmw madamadau en madamadauwehte mouren mahs. Madamadauwehte dahme nekier. Ahpw ke mweidada en wia kaluwet pahn ahmw mour. Hallelujah. Eri me kahrehda wie seiseiloak nan wilderness, de mweidada soangen atail madamadau en madamadau soahng kan me kaidehn kupwuren Koht, me kin kauwehla, me kin kapwandahla. Okay? Ansou koaros I men nda, atail mehn mahwen mihmi mwo. Eri ma kitail sohte pahn ese mahwenki dahme Pwuhk Sarawi mahsanih, doadoahngki mahsen en Koht, okay, atail authority, manaman, mihmi pohn mahsen en Koht, ma kitail sohte pahn ese doadoahngki, a ih me kahrehda kitail pahn kin lose nan atail mahwen. Okay? Kahrehda I men kakehlaka komwi me nsensuwed, komwi me iang wie rongorong mahsen en Koht, pilada. It's a decision. It's a choice. Me komwi me pahn pilada. Pilada me ke sohte pahn give up. Pilada me ke pahn gateway loale. You will go through the problems, the trials, the challenge. Pwehki ke pahn likih. Trust in the Lord. Okay, nan Proverbs 3:5. Trust in the Lord and lean not on your own understanding. Likih Kauno, dehr koapworopworki soahng kan me ke lamalam me ke pein ese. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Kapinga Koht. So I men ahneki ansou mwahu, I pahn kapakap. Okay, mahsen en Koht me ke rongorong menseng, I men ken pein kapakapkihla mour. Ma ke pil pahn kohda rong mwurin met, okay, I encourage you. I encourage you ken pilada me mourki mouren powehdi. Pilada me ke sohte pahn give up. Pilada me ke pahn go through soahng kan mour, a pwehki ke ese me kaidehn kowe me mahmahwen. Ke ese me kaidehn kowe kehlail me ke pahn keidwong loale. Ahpw ke ese me soun powehdio mihmi rehmw. Hallelujah. Keieun Sohn 4:4. Greater is he who is in me than the one who is in the world. Ngehnen Koht me mihmi rehmw en lapasang soangen ngehn koaros me mihmi ni sampah. Kahrehda ngehnen powehdi mihmi rehmw. Ngehnen kaunda mihmi rehmw. Ngehnen kauwehla mihmi rehmw. Okay, ma ke kak, that spirit is in you. Ma ke kak speak against soahng kan me kin kadirapwa mour. Kalahngan ong komwi Maing Pahpa Koht, I kapingkihong komwi sapwellimomwi mahsen ong kiht menseng wet. Lord, komw ketin mahmahsen ong kiht sen ese pilada liki komwi. Dehr koapworopworki dahme se pein ese. Dehr uhdihsang, Lord, aht tiahk en wiewia me mwahu. Soahng kan me komw kupwurki, pwehki in due time, in due season, Lord, komw pahn ketin sewese emenemen kiht se pahn harvest, se pahn ale wah en dahme, Lord, se wiewia. I pwukadahng komwi nan kuloak wet, oh God. Kapakapkihla mehlel, oh Lord Jesus. Kalahngankihong komwi sapwellimomwi pilahn oh koasoandi kan koaros. Kapakapkihla, Lord, kehlail en komwi, Lord, roson en komwi. Emenemen kiht ni omw kihong kiht freedom to choose. Sen pein pilada. Iei kapakap, Lord, me se pahn pilada sen koapworopworki komwi. Pilada, Lord, me se pahn peikiong komwi in every little things, oh God. Sen esehla liki komwi. Kalahngan en komwi Kaun Sises. Kapinga mwaromwi kalahngan Kaun Sises. Kapakapkihla ohl akan, lih akan, seri kan, oh God, me pwulopwul kan. I kapingkihong komwi Ngenemwi me mweredi, Ngenemwi me pahn sewese, Ngenemwi me pahn kakehlaka, Lord, aht pwoson, pwe sen kak go through, Lord, me komw ketin mahsanihong kiht Kaun Sises. Lord, duwen omw kin loalloale kiht, duwen omw kin sewese kiht. Komw pil pahn sohte mweidohng se pahn sok pohn kisiniei, se sohte pahn mwaskala. Lord, sohte soahng ehu pahn powehkihte nan aluwei, nan pihl loal kan, going through them, oh God. Lord, se sohte pahn lose nan mahwen wet ma komwi me pahn poahsoanehda. Komwi me se pahn kehlki. Kalahngan en komwi. Kehlapen aramas, wiepen aramas, mwekid en pilahn en aramas kan koaros, se soikowei. Se soikowei, se sohte pahn men weweidki dahme ahnepat, dahme se ahnlahr, ahpw se pahn pilada weweidki komwi, oh Lord. Se sohte men stay too long, Lord, nan soahng ehu, Lord, me se keidohr loale. Ahpw se men, Lord, aht journey ong komwi, rahn koaros sen kilang mehkot kapw, rahn koaros sen kilang keirda nan aht mour. We thank you. We thank you and we honor you this morning. Glory to your name, Jesus. Kapaiada emenemen kiht, kakehlaka emenemen kiht. Nan marain en rahnwet, Lord, we give you praise. In the mighty name of Jesus Christ.